अहानबदा मरुओइबा पाउ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की खोंचत मंगओइनना संबित पत्रागा लोइना अजित 𝐶𝐞𝐰𝐬 इम्फालदा थुंगलखरे। मणिपुर पुलिस ने लोना थिंख्रबा लालहौलुफ की कादर अमदी गंजागा कोनना मियोई अमा फारे हरी। नॉर्थ ईस्ट विंडोना संदोक्सरिबा निमिदांगी पाउमिंग ताबिरिबा सिंबु ꯆꯟꯅꯕꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की खोंचत मंगओइनना संबित पत्रागा लोइना अजित 𝐶𝐞𝐰𝐬 इम्फालदा थुंगलखरे। सेप्टेम्बर की तांग 19 प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना मणिपुर लाकनी हाइना ऑफिशियल ओइबा पाउ लेख्रबा मतुंग प्राइम मिनिस्टर की खोंचत असगी मंगओइनना बीजेपी नॉर्थ ईस्ट की इंचार्ज संबित पत्रा अमदी बीजेपी मणिपुर इंचार्ज डॉक्टर अजित 𝐶𝐞𝐰𝐬 इम्फालदा थुंगलखरे। मखोय अनिना इम्फाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट ता थुंगलखिबदा बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदा याउना पार्टी की एमएलए सिंगना तरामना ओखी लोइना पाउमी सिंगना हंगबा वाहंग सिंगी पाउखुम कनागुम्बा अमतना पीखिबा लेते। थाजबा याबा पाउ अमगी मतुंग इना संबित पत्रा अमदी अजित 𝐶𝐞𝐰𝐬 इम्फालदा लाक्लिबा से अनोबा गवर्नमेंट अमा सेमबगा मरी लेनदे पीएम ना लाकदौरिबा खोंचत असि मपुंग फाहनबगिदमक लाकपनि हरि। नाकल अमरोमदा संबित पत्रा ना इम्फालदा थुंगलखिबगा इकान कानादना हानगी चीफ मिनिस्टर नोंगथोंबम बिरेन स्पीकर टी.एच. सत्यव्रत अमदी अतै अतोपा एमएलए सिंगसु याउना पुंग अमरोम सांगना क्लोज डोर मीटिंग अमा स्टेट यूनिट हेडक्वार्टर दा पांगथोकरे हरि। अदुमकपु मिफम लोरकपदा पाउमी सिंगना हंगबा वाहंगी पाउखुमदी कना अमतना पीखिबा लेते हरि। मणिपुर पुलिस ने लोना थिंख्रबा लालहौलुफ की कादर अमदी गंजागा कोनना मियोई अमा फारे हरी। मणिपुर पुलिस की पाव अमदा लोना थिंख्रबा लालहौलुफ प्रीपा की कादर अमा इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की वांगोई पुलिस स्टेशन कोनबा हौरेबी अवांग लेकाइदगी फारे हरी। फारबा कादर अदु हौरेबी मयाई लेकाइदगी खांगेबम चिंखै nganba मैदै चही 13 हरी। मियोई असि सेनकाई थुमकाई सथबदा चेनबनी हरी। नाकल अमरोमदा इम्फाल पुलिस स्टेशन कोनबा नॉर्थ AOC दगी मियोई अमगा कोनना गंजा किलोग्राम 8 लोम फारे हरी। हाइरिबा मियोई अदु हाइंगांग मयाई लेकाइदगी वंकिन ओइनाम चही 12 नि हाइना पाव असिना मकातारी। कतारदा हमास की मरुओइबा लीडर सिंगना गजादा लेरिबा पैलेस्टीनियन सिंगिदमक्ता हौखिबा मतम खरगी ममांगदगी इजरायल अमदी हमास अनिगी मरक्ता पीस टॉक के डेवलपमेंट अमा पुरकनबा वारी साखिबा लेइबगा लोइनना मखाताना हमास की लीडर सिंग कतारदा सीजफेयर की दमक लेरी ngai haukiba leiba popa numit asida international law gi mayokda Israel na strike tatharakre loidina miyoi taruk sikre kaya amana asokapan nangkre adek adugi matungda White House ki spokesperson Caroline Leavitt na haikibada US military na attack torakani haina mangzaunana Qatar da khanghalli harakki Qatar gi foreign minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani na fongdorakibada attack torakraba matung minute 10 leiraga warning piraki haibaga loinina White House के वाफम अदु रिजेक्ट तौरकी।
World Suicide Prevention Day ga mari ledina Department of Psychology Manipur University na sinduna awareness campaign ama pangthokri changing the narrative on suicide haiba thimda pangthokiba campaign aduda psychology department gi hauraga mahairoi singna play card pairaga rally ama chatki campaign aduga mari ledina MU gi VC 𝐶𝐞𝐬𝐬 singna phongdokibada MU gi psychology department asi matangi matung inna competitive foiba lamzel da yauba ngamlakli amaromda North East India si tongan ba problem singna mioi bagi wakhalon sontharakpada mating oinaba initiative sing lokhatpada ngai fade haibu wafam sing thamki World Suicide Prevention Day si akoi gi yamna maru oi bhaigadra akoi gi satra satri sing akoi gi leba samaj gi चे sing mayam sing se maramdi Manipur amadi North India se yam kuina mentally and yamna tense oiba lamne ko we have been facing different kind of insurgency ki problem, drug addiction ki problem, tongan ba crime ki problem, ethnic conflict ki problem si mayam sing se akoi sum hang na sum lei se mi sing si ko pasana healthily laina na phone base akoi ang psychology department se initiative se lokal lakani akoi na paper da kari da khang de bida laina se anga ko problem jam lai bija ne ba Manipur society and noticed it it's a very good initiative masi ki program sing se akoi na university na so we encourage it and we will continue supporting this kind of a program we are interested that World Suicide Prevention Day natraga mental health ki damakta local initiative sing do Manipur University na akoi do support continuously akoi togani haiba si wakum se akoi thamja Babina Institute of Nursing na sinduna teaching technology habihiramda nomagi eba workshop ama pangthokre Babina Institute of Nursing AOI Conference Hall da pangthokiba thoramadda Dr. Aribam Jamuna Devi Register Manipur Nursing Council Lamfelpat Professor Thodam Nandarani Devi Principal UNC Yaripok National Vice President DNAI Northeast Region Amadi Dr. 𝗠𝗔𝗡𝗣𝗨𝗥 Singh CMD Babina Group of Companies na thoiba mitunglen singoina thoramadda saruyaki Hariba thoramadda effective teaching skill gi matangda Dr. A Jamuna Devi Clinical teaching skills ki matangda Professor T.S. Nandarani Devi, demonstration skills ki matangda Professor N. Nalini Bala Devi, evaluation skills ki matangda Professor M. Santi Devi Amadi, OSCE ki matangda N. Vindhya Devi na resource person oina wangangki. Masi tasena Manipur Nursing Council na advice tawjabani ahanba college hawdorappada workshop lumtang di akoi senminasi senbiu karigino hai kanda yamna workshop se advice tawbugi yam chawa aina fel tawjaba maram si kaino hai kanda akoi khangi everyone every teaching faculties that are appointed in this college are all well qualified and they thus requirements as given by the IN fulfill to ngatani ko khangjay but still then ko loinama degree pairaga even PhD degrees adia MSc loinama ade with prolonged and long teaching experience mayam amalai bibo oja care khakangi da makta nursing tambane na khalam ya clinic ta thabak tawna ba patient sing seba tawna ba nurse tambane but now professionally howjiki 21st century se the nursing si kamai to ha kan it is in a full fledged profession amo yakhre aduna there are many other perspectives other than the clinical care khatana ta nurse amana to baya ba career si progress ho hen baya ba aina work to baya ba area se dukimati hojik lai rakhre aduga mathakta na profession amo ibagi sabsaba standard yor rakhre hojik aduna kamai to hai ka da koina nursing gi anoba institution singsa mingjala iba habadi they will be the future nurses of the state or maybe globally also we have to prepare them in the global level also aduna kaidoge hai kan mo si takwi tambi doi ba yamar oi ba bisi kanan hai to nothing but the nursing educators the teachers that are appointed in this college newly appointed to be bo jasin sina hai ba angang si career si progress oina ba chana competent oina thadorom na ba du role ma lobi rakada ba si wajani now totally the nursing education si physically oiraga kan it is the complete competency based education oiraga it is outcome based education so high aduna what actually the competency is kanino competency hai se khanga so koi ra amka nei namina ba mathok ta
ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯤꯔꯤꯘꯠ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯦꯁꯥꯝ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯦꯁꯥꯝ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯤꯔꯤꯘꯠ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯁꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ MD ꯔꯖꯥ ꯈꯥꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯠ ꯇꯤꯆꯔ EIN ꯅꯝꯕꯔ 00867880 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯔꯆ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ ꯊꯥ 2 ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯨꯂꯥꯏ ꯊꯥ 2 ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ZDO ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯑꯒꯁ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯁꯥꯝ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯗꯦꯁꯥꯝ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯅ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯑꯣꯏ ꯋꯥꯁꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ DFO Chandel Sinduna Chandelgi Lambung Community Hall da Ramp Raising and Accelerating MSME Performance Scheme gi makhada Santok Leina Liwagi Pothok Singh Sem Sabagi Matangda Numit Humnigi Oiba Training Program ama ngasidagi haudokre ngasidagi training haudopagi thoram da Dr. N Munal Maidei DFO Chandel na Chief Guest DX Bizoy Singh General Manager DIC Chandel Maha Area Naga Chief Association ki President DS Thoring Anal LS Nawa Chief Lambung Village Samadi DL Indu Maring Chief Trainer Su Daistafom ki Ngasigi training haudopaga mari lenina Dr. N Munal Maidena haikibada my own chumna training pirabadi liwana manipurbu malemda saktak pangamgani state asigi khungangi saruk singda maru oina chingi khul singda liwagi pothok sing asi khwaidgi masing yamna praja singda thabak piba unorganized sector ni maram aduna numit humnigi santok leina li wa pothok pagi training Yaubiriba training kudingna thawayawna training asibu yaubiduna ramp ki makada siliba training program asibu mai pakhanbiu haina so appeal tawki Tha sigi tang marida nauna Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM gi makhada linkhat kiba ziri ningol farmer producer group sorok atingbi khunau hilgarta Casino Development Officer Horticulture and Soil Conservation Yambem Pradipna Thana Bamaru Marankaya Kutsinakre Ziri Ningol Farmers Producer Group ki Inkol de Laklaga Kusinar Kiba Singadudi Lafu Pambi Chama, Kwa Pambi Chama, Yongsak Pambi Kun, Champra Pambi Kuntra, Friends Bins na Chingbani, Maibarong Kutsinabagi Chamlaba Thoramda Yambem Pradipna Hai, Niti Niyom Chatna Pathap Ngakna Chatuna Pambi Sing Sithaba, Hinghalba, Aduga masidagi sathok pothok mayam ama hingat handuna farmer growth mayam ama Ziribam district asida semduna sanmelon hingat hannaba tangai fade haiki amadi District in charge Wahingbam Prem Charna Fongdokibada September Marida Manipur State Rural Livelihood Mission na ngaglo piduna safong kibaziri ningol farmer group sinangasi horticulture and soil conservation loisang zirivamga punna kutsam naraga chatminnabagi sarugama oina line department sidagi pambi makal manga tarok fangbasida pen banungaiba fok kibaga loina
Magna farmers singda haikibada lengaktagini haina freeda lemna fangbani khanduna thausadaba cheksindaba arembada manghanta khanba yade asengba longmi luf oiduna lup asibu hena khumang stoksinba ngamnaba manglan ama mangbagi wakhal matam pumda lupsigi member khudingmakna khangadabani haiba wafam thamki. Arabidam Raba Pau Amon Episari. Prime Minister Narendra Modi ki khongchat mang oinana Sambit Patraga Lurina Azid Kwat Pachade Imphal da Thulakre. Manipur Police na law na thingkraba lalholuf ki kadar amadi ganjaga konena miyoi ama fari hari. Northeast Windona Sandok Sariba Numidangi Pau Matang Sidaloi Sari, Ming Tabiriba Singbu Amuka Hanna Chan Mabamna 𝐶𝐿 Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180+ courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders. Welcome to Uttar Haksang Panatamgi Hairabadi, Iramda Masimakta Laiba, Kwaidagi Paraba Hospital Singi Manungda Ama Oiriba, Babina Hospital Lajari. Mapamasida, Tazaba Yarabamadi, Selyamna Changdana, Specialty Kunhen Badana Lying Bagi Kudong Chaba Pizari. Pediatrics, Cardiology, Cosmetic Surgery Amadi, Specialty Makal Maka Kayada, Aikogi Specialist Singna, Marik Chumna, Kawai Haksang Yauna Lying Jari. Aduna, State Wangmada Mu Karigi Chatlugani, Aikogi Manipur Dasu Hogikti, Awang Bathaki, Healthcare Fanglabada. Matam Mangan Biraganu, Sel Henatingan Biraganu, Aikogi Specialist Singdagi, Malemgi Apabathaki Lying Patapti Yumpam Oiba, Service Lobiu. Babina Hospital, where hope meets compassion. Akupamarol Gidamag, Babina Hospital, Saziwa Gel Road, Kabaisoi Impal Istaleng Sinbirau. Natraga, Aikogi phone number 6909 390666 ta call to Birau. Central Government ki thabaki exam mai pake khallagadi kari pagadabano khangbadagi kari paroidabano khangbana hena maru oi Russell Coaching Institute mayang Imphal da SSC Defense samadi banking exam singi tha taruki boarding ki course hauzaragani mafam asida boarding da leiba satro khudingmak thabaki exam singda written da 100% success oiri mafam asida saknaraba retired Navy Air Force samadi subject expert singna takpi tambiri boarding the labor satra sing no madapung tara ozaga lunena larik pahanbaga lunena pung amagi physical training su pichari mafamasida subject khudingmaki shortcut methods su takpi tambiri akagnaba sit masing kun khaktani yawbining basingna mayang Imphal Bangun buya lerakta leiba Russell Coaching Institute ta lakpiraga registration tobi ho natroga
Akupa marolgidamak mobile number 8289 833 957 da contact tawirau.